Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 11 Avril. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis responsab pour Lagrikiltir i dir ki loperasyon pour kontrol lisyen eran semenn pase i enn ki legal e se en mank dimoun lo teren e mank swivi ki'n fer ki bokou lisyen in ganny trouve mor dan bann landrwa piblik. Touzour dan Lasanble, Vis Prezidan i dir ki tou kondisyon neseser i an plas pour asire ki en kiltir performans i enkilke dan bann travayer sekter piblik. Lakour Dapel pou ekout 24 ka dan son premye sesyon pour sa lannen ki'n konmanse bomaten, bann ka i enkli mert ek trafik drog. En dife i konpletman detri en lakaz kat lasanm dan Kan Frichot, Belvédère. Byenveni pour swiv bilten nouvel, parey mon'n dir, aprezan nou pou al lo bann detay. E bilten ozordi dominen bokou par bann devlopman dan Lasanble Nasyonal. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki tou bann kondisyon neseser i an plas pour asir en servis piblik o nivo e i azoute ki lobzektif gouvernman se ki en kiltir performans i enkilke parmi bann travayer servis piblik. Vis Prezidan Afif ti pe koz pandan sesyon kestyon de Lasanble Nasyonal bomaten. Dan son larepons lo kestyon MNA pour Baie Lazare, François Adelaide, Vis Prezidan Ahmed Afif ti pas an revi sa metod travay ki gouvernman in entrodwir depi 2021, Results Based Management, ki in koz lo la souvandfwa dan lepase, en servis pli efikas, efektiv ki satisfer manm piblik e byen enportan fer sir ki en kiltir performans i ganny enkilke dan servis piblik. Lo sa pwen spesifik, Sekreter an Sef Servis Piblik, Sheila Moyedin, ti rekonnet ki servis piblik pankor ariv lo sa oter ki zot swete. Lapros ki gouvernman in adopte i petet pa pou anmenn rezilta toudswit, me Madanm Moyedin in dir i napa okenn dout lo lobzektif final sa metod travay. Si ou pou fer resers, ou pou vwar pour dir i en tool ki marse, i pou marse. Bokou pei, si, again, letan ou pou regard resers ki'n servi result-based management ek performance management, in annan en gran amelyorasyon dan servis piblik. E ou kestyon se, kwa ki nou kapab fer en pti pe short term, avan ler ou konmans fer survey, i enportan pour nou set bann standar. Sak lorganizasyon ki delivre servis piblik, nou bezwen konnen ki servis zot bezwen donnen e a ki oter. Akoz si nou napa standar, letan ou ganny feedback from ou bann customers la, annan de ler feedback i bann feedback ki lo standar, me osi nou annan piblik ki si zot pa ganny larepons ki zot anvi tande, sa lekspektasyon ki zot anvi tande, zot kapab osi fer konplent. So, i enportan pour nou kapab, letan nou anmas lenformasyon, konnen lekel bann lenformasyon ki vreman pe dir ki servis pa alaoter, me osi nou bezwen konnen kan ki nou pe anmas feedback, se akoz en keksoz ki en dimoun in anvi gannyen, in demande, e letan larepons i non, annan de ler osi nou kapab fer konplent. So, travay ki nou pe fer la, se pour nou fer sa bann standar, set sa bann standar, e letan sa bann standar i fini ganny fer, la apre nou a kapab antre dan sa ki nou apel Customer Satisfaction Survey. Parmi bann kestyon siplemanter, ti annan sa kestyon lo bann antite tel konman bann lakonpannyen paraetatik, eski zot pare pour aksepte sa sanzman dan fason fer, eski zot pare pour rann kont parey servis piblik an zeneral i devret fer? Tou sa bann direkter, finalman, zot ganny en brief atraver gouvernman ki zot bezwen delivre zot servis a lekspektasyon piblik Seselwa. Non pa zis sa ki gouvernman ti a kontan. E alor, i annan serten zot, bann paraetatik, ki zot, par natir zot loperasyon, zot bezwen delivre. Par egzanp, si ou en labank gouvernman e ou pe compete ek lezot labank, otomatikman ou bezwen delivre ou, parski ou pou ganny bate dan sa biznes si ou pa fer byen. I annan lezot ki dan en biznes, kekfwa i napa bokou konpetiter, me selman i osi annan en bi pour li kapab fer pli byen posib. I annan lezot ki ganny sibvansyonnen, me selman enn bann target ki nou souvan met avek zot, se ki kliyan Seselwa, ki kliyan zeneralman dan Sesel, i satisfe avek nivo servis ki zot pe gannyen. Vis Prezidan Afif in osi fer remarke ki annan sa lorganizasyon PEMC ki zet en regar lo sa bann antite E in dir ki tousala pe ganny met an plas pour asire ki evantyelman i annan en servis piblik e bann lorganizasyon paraetatik ki delivre alaoter parey lepep Seselwa i egzize. E swivan sa sesyon PNQ bomaten, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay in vwar li ganny sispann pour en sitting. Sa se apre ki Speaker Mancienne ti eksprim son mekontantman lo fason ki Msye Pillay in konport li ler i ti ganny demande pour kit lasal. Mosyon pour sispann Msye Pillay ti en propozisyon ki Speaker Mancienne ti met devan bann manm e se dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Bernard Georges, ki ti aksepte pour anmenn sa mosyon ki Depite Speaker Gervais Henrie ti segonde. Sete letan dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti pe eksprim son mekontantman dan fason ki Speaker Roger Mancienne ti'n diriz sa sesyon PNQ pli boner, ki Msye Pillay ti ganny demande pour kit lasal. Ou'n donn minis letan pour fer en statement dan mon kestyon. Apre, ou'n koup tou bann manm pour demann kestyon siplemanter e pour nou kapab ganny klarifikasyon lo kwa ki pe pase, nou pa pe kapab gannyen. Mersi, Onorab. Mon'n tann ou point of order. Mon'n donn kestyon letan reglemanter ki nou abitye donn private notice question. Letan in terminen, mon'n pran tou kestyon ki ti posib pour donnen. Sa i mon ruling, silvouple. Onorab Pillay. Onorab Pillay, mon pa aksepte ou komanter. Mon krwar i mank respe. Alor, mon pe demann ou sorti dan lasal. Mersi. Ale. Lamazorite bann manm US ti swiv Msye Pillay letan i ti kit lasal. Apre sa, Speaker Mancienne ti propoz en mosyon pour Lasanble pran aksyon avek Msye Pillay, ki konpri son sispansyon pour en sesyon. Mon krwar konportman Onorab Pillay i pa akseptab. Lefe ki in leve, in kriy ek Speaker, ler mon'n dir li sorti, mon pe demann bann manm konsider aksyon an regar avek Onorab Pillay anba Order 52. Mon konsidere ki lefe ki mon'n met Onorab Pillay, mon'n demann li pour kit lasal e in fer sa avek en kantite kriye e in akiz mwan, mon pe demande ki sa Onorab Pillay i ganny name. Alors, mon pe met mosyon ki that Honourable Sebastien Pillay be suspended from the service of the Assembly. Onorab Georges. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, lefet ki ou name Lonorab Pillay bomaten, Order 52A i provide ki en mosyon i ganny propoze e ou'n propoz sa mosyon e mon ti a kontan ki sa mosyon i vin lo mon non. Nou bezwen, premyerman, regard 52(2), the Speaker shall put a question on a motion being made. Alor, mwan, mon pe propoz sa mosyon, I am making the motion, ki ou ava put to the House pour en vot, e mon demann en manm segonn sa mosyon, ki Lonorab Pillay, after having been named, is suspended from the Assembly for one sitting. Mersi. Mon demann en segonnman pour sa mosyon, Onorab Henrie. Mersi, Mr Speaker. Bonzour tou dimoun. I gladly and happily second the motion. Thank you. Mersi. Mon demann bann manm pour vot lo sa mosyon, silvouple. Manm ki an faver, lev lanmen. Mersi. Manm ki kont? Lo mosyon pour suspend Onorab Sebastien Pillay from one sitting of the Assembly, 24 manm in vot pour, enn in vot kont e zero abstansyon. Donk sa mosyon in aprouve e Onorab Pillay is suspended for the sitting of the Assembly. E ozordi apremidi, Lasanble in aprouv en mosyon MNA Au Cap, Kelly Samynadin. Sa mosyon i demann gouvernman, an partikilye Minister Zafer Entern, pour entansifye patrol ek vizibilite bann zofisye dan kominote. Sa mosyon in mansyonn bann distrik ki pa ekipe avek en stasyon lapolis e in dir ki son lobzektif se pour elimin bann ka vol ek lezot aktivite kriminel ki pe kontinyelman ogmante dan en fason alarman. 24 manm ki ti prezan ti siport sa mosyon, ti napa okenn vot kont. E demen Lasanble pou fer deba e vot lo prozedlwa pour amann lalwa saler dan servis piblik. E touzour dan Lasanble, Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, in admet ki lensidan kot bokou lisyen in ganny trouve mor dan bann landrwa piblik i akoz en mank mendev lo teren e en mank swivi. Letan i ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis Joubert in eksprim regre lo fason ki sa loperasyon in ale, me in dir ki sa metod pour kontrol lisyen eran dan pei i enn ki legal. Kestyon ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti pe demande, se ti akoz apre ki gouvernman in konmans mezir pour kontrol lisyen, ki bokou lisyen in ganny vwar mor dan bann landrwa piblik dan bann kondisyon deplorab. Dan son larepons, Minis responsab Lagrikiltir, Flavien Joubert, in fer sorti ki sitiasyon lisyen eran dan pei i tre serye, ki prezant en risk pour lasante piblik, aktivite ekonomik, espesyalman tourizm, sekirite imen ek zannimo e lapropte. In dir ki i neseser met an plas bann loperasyon pour kontrol sitiasyon lisyen eran e ki metod ki Departman Lagrikiltir in servi i enn ki legal e ganny permet anba lalwa. Mon pou bezwen dir ki i vreman regretab ki lisyen mor in ganny war eparpiye dan larout piblik Zedi bomaten, e mon bezwen admet devan Lasanble ki sa in koze par bann fot dan lafason ki staff in fer loperasyon kontrol. Swivan sa lensidan, nou'n investigate e lo en baz preliminer, nou konstate ki sa fot i annan pour fer avek kapasite ki ti annan lo teren pour fer sa travay e mankman swivi apre. Normalman, zofisye i reste dan landrwa e tou lisyen ek tou labwet i ganny ranmase deswit apre loperasyon kontrol. Labitid, i annan de lekip ki fer sa loperasyon. Dan sa ka, ti annan en sel lekip avek zis trwa dimoun e zot pa ti'n arive kouver e rekouver tou landrwa kot travay ti pe ganny fer. Sa in fer ki lisyen in ganny kite ater ziska lizour, avek portre ek reaksyon piblik ki nou tou nou konnen. Minis Joubert in osi fer sorti ki sa i pa premye fwa ki sa kalite metod poison baiting i ganny servi isi konman en fason pour kontrol lisyen. In dir ki normalman sa metod i ganny servi dan bann lenstans kot i annan en sitiasyon irzan e osi dan bann landrwa spesifik ki ganny afekte plis, e sa lo baz tanporer. Eski sa metod ki nou pe servi i sel metod ki nou kapab servi? Non, i annan lezot metod ki nou kapab servi. Me selman, nou sitiasyon lisyen eran i vreman serye. Lezot metod i pa donn sa kantite rezilta e nou napa tou bann lekipman ki nou bezwen pour nou fer adisyonnel kontrol pour nou kapab ganny sa kantite rediksyon dan popilasyon. Bann manm Lasanble ti osi kestyonn fason ki lenformasyon ti ganny pase pour averti piblik ki pou annan en tel loperasyon. Minis, eski ou kapab eksplik nou en pti pe ou plan an se ki konsern medya pour enform bann dimoun lo bann keksoz koumsa, akoz i kler ki sa enn minis ki la in fail total e in annan bokou, tro bokou outcry par nou popilasyon. Piblik ti ganny notifye. Sa nou bezwen dakor. Notifikasyon in ganny anvoye avan bann loperasyon in ganny fer. E sa ou a war dan medya, kopi i la. Akoz ki nou pa'n sorti deswit avek en kominikasyon Zedi ouswa Vandredi? Akoz dan lepase ki'n arive, se ki nou'n osi annan bann lensidan kot letan en loperasyon i ganny fer par Departman Lagrikiltir, i osi annan lezot dimoun ki profite e i fer serten aksyon anmenmtan. Nou bezwen vey byen ki nou napa sa bann kalite lensidan, akoz nou'n deza rekorde dan lepase kot lezot i osi profite pour fer serten aksyon ansanm avek sa ki Departman Lagrikiltir pe fer. E nou, nou pa ti a voudre assume responsabilite pour tou sa bann keksoz, alor nou'n get byen avan ki nou fer sorti lenformasyon e nou'n enform zot ki Mardi nou pou donn zot tou lenformasyon lo sa size. Departman Lagrikiltir in aret sa loperasyon pour kontrol lisyen pour lemoman e pe revwar li dan tou son detay. Minis Joubert in dir ki zot pe osi konsider lopinyon piblik e apre zot pou deside lo ki bann prosen demars. Apard sa bann kalite mezir, sa departman i osi oule met lanfaz lo lanrezistreman e sterilizasyon lisyen dan bann distrik, kot la Minis in anonse ki pou annan en kanpanny ki pou lanse byento pour ankouraz bann dimoun ki annan lisyen pour steriliz zot lisyen a en pri abordab. In dir ki i egalman enportan pour edik piblik lo zot responsabilite konman propriyeter lisyen. Ki vreman Minister pe fer pour rezoud sa problenm kot bann landrwa, kot bann lakour, pour evite ki sa bann lisyen i end up dan semen oubyen dan bann landrwa parey nou pe dir bann landrwa piblik? Ki aksyon gouvernman pou pran ek sa bann dimoun ki pa pe okip zot lisyen byen? Pour soulinyen ki letan bann zannimo i ganny anmase dan latrap, ozordi la, laplipar bann zannimo i pa bann zannimo ki annan swa en idantifikasyon, swa en tag, swa en kolye. E savedir sa bann lisyen, en bon pe zot, i 100% bann lisyen eran ki ne an deor, ki pa asosye avek okenn lakour. Departman i pran aksyon avek lisyen ki nou konnen lekel son met. Savedir si letan ou pas en reader lo son likou, ou a pou dir en nimero ki pop up, savedir en chip dan son likou. Si i annan en kolye avek en meday, e ouswa i la devan lakour en dimoun e i reste la, la ou konnen pour dir sa son lisyen. Me si i napa idantifikasyon, i difisil pour kapab konnen pour ki e pour pran aksyon. Alor, sa i en keksoz ki vin en difikilte, e plis nou annan lisyen eran, plis sa travay i vin pli difisil. Me ki departman pe fer, i annan 491 vizit in ganny fer an 2022 kot bann lakour. E la nou pe fer li ankor plis, nou pe ganny korperasyon avek bann DAs e nou pe al plis landrwa. E parey ou'n dir, si i annan posibilite pour ganny sipor dan distrik, nou ti a voudre ganny sipor, akoz nou ti a voudre ki nou vizit preski tou dimoun ki annan en zannimo e koz ek zot lo lafason ki zot kapab pli byen manage zot zannimo. E zisteman, an sa ki konsern loperasyon par Minister Lagrikiltir pour kontrol lisyen eran semenn pase, plizyer dimoun in donn zot lopinyon. Serten in koz avek SBC, kot zot in dir zot pa kontan sa ki'n arive e ki pa ti devret ariv ditou, tandi ki i annan ki'n dir ki zot pa kont progranm kontrol lisyen eran, me se lafason ki'n ganny fer sa vwayaz ki zot pa kontan. Nou'n sey apros sa minister konsernen, ki mon'n koz avek enn de dimoun ladan, be mon ti ganny garanti ki zot pa pe met okenn pwazon pour lisyen, zot ti pe met latrap pour atrap sa bann lisyen enn par enn. So mwan mon ti dir ek zot, mon dir si fo pran sa mezir la konmela, akoz zot pa fini bann registration zot ti pe fer kot bann lakour, akoz zot in konmanse sa. I annan en kantite dimoun ki'n pey license zot lisyen, i annan en kantite dimoun ki'n steriliz zot lisyen. Akoz zot pa ti carry on sa, fini sa legzersis avan ou pran mezir koumsa? I have seven dogs near my hotel. I'm a dog and animal lover. I fed them. And I saw that they are not moving. And seven dogs are dead. And, sorry, I was like, I thought that maybe it's from hotel they poisoned them because there was some construction site near hotel, and I was writing to Pet Heaven because I Google it. In Serbia, we also have problem with stray dogs. We don't have any measures, but we don't kill them in that cruelly way, you know. Nou pa ti realize konbyen dimoun in ganny afekte par sa, mon pa konnen, menm kapab dir si ti en campaign, selman nou konnen ti en keksoz organize, mannyer in ganny fer, e i vreman konmsi in tap lo tou nou bann injustices. Sa fason fer pa bon. Akoz ki zot in fer, zot in touy en ta lisyen. Prezan zot in les konmsi piblik war bann lisyen lo semen. Mwan, mon panse konmsi si annan lezot fason fer konmsi. Anyway, sa i mon lopinyon pour mwan. Kanmenm mon pa pou dakor avek sa ki mon pe dir akoz mwan osi mon kontan lisyen. Konmsi ou pa kapab, ou touy lisyen, ou les lisyen lo semen partou, dimoun manrmay lekol i war son prop lisyen ki'n mor, lisyen ki dan kolye, konpran mwan? Prezan touris ki vreman kontan lisyen, ozordi konmsi nou repitasyon Sesel in ganny tarnish akoz sa. Non, fason ki'n ganny fer, non. Me selman i ti devret annan en, konman dir, en eradication pour detri sa bann lisyen. Me selman pa dan lafason ki'n ganny fer. E si zot ti anvi fer parey zot in fer, zot devret fer bon planifikasyon. Letan en transpor pe pase, pe met labwet, donk nou pa konnen ki pwazon zot in servi, ki nou konnen en lisyen pou mor deswit, enn pe met labwet, lot deryer pe anmase. Konmsi nou pa pou les sa bann lisyen lezot fer pour nenport ki dimoun pou war sa bann lisyen dan semen. Wi, i annan dimoun ki vreman kontan son zannimo a ker. Me parey ou pe dir, i annan zanfan ki osi i kontan son zannimo. Wi, sa definitivman i pou anmenn en problenm psikolozik lo li. Me toulezour ler i pou mazin en lisyen, me pou en lot lisyen pase, pou dir, "Be la mon lisyen." Ler en tel i pase, be ler pa li, be li pour li in fini mor. Apre ki'n dan Lasanble Nasyonal bomaten pour reponn kestyon lo sa loperasyon kontrol lisyen eran, Minis Joubert in zwenn medya pour en interview lo sa size. Minis Joubert in dir ki parey in admet dan Lasanble Nasyonal bomaten ki zot in fer en lerer dan lafason ki zot in fer sa en legzersis kontrol lisyen eran. Zot in aprann pa zot, aparaman pa zot fot, zot in aprann pa zot fot, e zot pou adopte nouvo fason fer pour bann tel loperasyon alavenir. In toudmenm fer resorti ki sa progranm kontrol lisyen eran in enn ki la pour plizyer lannen e ki pou kontinyen, me avek en nouvo fason fer ki pa pou annan en tel lenpak lo dimoun. I en loperasyon ki nou bezwen fer dan en serten moman, avek en serten nivo popilasyon, me ki i pa en loperasyon ki bon fer dan piblik. E nou fer li toultan aswar, nou fer li toultan an deor letan ki nou konnen dimoun pe sirkile, pour ki i annan minimum dimoun ki ekspoze avek okenn rezilta sa bann travay. Me malerezman in arive. Nou swete ki sa bann dimoun avek letan ta konpran pour dir be i ti en keksoz ki i pa ti lentansyon personn pour met zot dan en sitiasyon parey, e ki i en bann rezilta nou problenm osi ki nou annan lokal. I pa konmsi minister swa departman in vini, in ekspoz sa pour fer problenm ek piblik, me nou pe esey rezoud en problenm ki nou annan nasyonalman. E parfwa son rezilta i pa zoli pour nou vwar, me nou bezwen esey rezoud sa problenm, fer tou nou posib pour rezoud li. Kote i konsern touris ek zot reaksyon, i normal pour dimoun sansib lo bann size. Nou konnen annan serten viziter sorti serten pei, zot vreman sansib lo bann size ki annan pour fer ek lisyen. Me fodre fer remarke ki en bon pe bann konplent ki nou'n gannyen ozordi, ki annan pour fer avek lisyen dan lespas piblik, disturbance lisyen, i aktyelman sorti kot bann letablisman touristik ek bann touris zot menm. Bomaten mon'n nonmen ki annan serten touris in ganny agrese, e mon'n aprann ki ozordi in ariv ankor en lensidan kot touris in ganny agrese ek lisyen. E sa bann touris osi zot fer en desizyon baze lo zot leksperyans avek sa bann zannimo dan Sesel. E zot demann zot lekor kestyon lo ki nou pe fer. Alor, i de kote sa. I dan plan Minister Lagrikiltir pour kontinyen edik popilasyon lo fason pour kontrol popilasyon lisyen eran e pour osi pran byen ka avek zot lisyen e lezot zannimo. Sa minister pe fer sa depi ki lalwa kont kriyote kont zannimo i an egzistans. Randy Stravens, ki zofisye an sef pour biosekirite, i dir ki menm ki avan sa lalwa ti vin an fors, zot in al dan bann distrik pour fer dimoun konpran sa lalwa avan ki ti al devan Lasanble. I dir ki dimoun i bezwen pran zot responsabilite anver zot zannimo, sirtou lisyen, pour asire ki popilasyon lisyen eran Sesel i enn ki reste anba kontrol. E apre sa lalwa osi, nou'n fer bokou, bokou bann travay piblisite, kot nou'n tous piblik direkteman, letan nou pe fer nou bann travay loperasyon lo teren, kot nou al fer bann rezistrasyon, akoz toulezour nou fer rezistrasyon. E par kont, lo sa size, mon pou tous en bout ki pou dir piblik, pran nou responsabilite, akoz letan zot call nou pou vin, nou call zot, nou dir zot nou pe vin kot zot, zot dir nou wi, zot pou la, me nou deplway resours gouvernman, transpor, travayer, e zot pa la. Tou kou nou ganny sa problenm, nou bezwen retourn back kot sa owner pour sey dir li, be ou bezwen anrezistre ou lisyen. Dan sa bann loperasyon osi, nou edik dimoun dan pli bon fason pour gard son lisyen. Annan plizyer dimoun ki'n ganny bann, parey nou apel sa bann notification, kot nou'n war son lisyen pa pe ganny kit dan en bon kondisyon. Nou ekrir zot en let, nou annan record tou sa la, nou dir zot, be ou bezwen amelyor kondisyon, nou pou retournen next time, nou pou vin get sa bann kondisyon. E E osi kot nou'n ganny sans pour fer bokou bann, partisip dan bann progranm kot i annan bann show ki ganny fer. Nou'n partisipe nou osi. Nou'n donn bann leaflet, bann diferan kous popilasyon, menm marmay lekol, lo bon pratik pour kit en lisyen kot lakour. Me malerezman, i annan bokou dimoun, honestly, nou annan nou data ki pa ankor kapab met sa an pratik. E menm en lot fakter ki pe afekte nou, se ki i annan bokou bann dimoun ki pe fer bann breeding ilegal. E letan sa i sap zot, ki zot fer ek tou sa bann lisyen, end up dan bin, oubyen al zet, ou nonm Perseverance, i annan bann landrwa kot bokou dimoun i al zis denm sa bann lisyen. E sa letan ou'n fer li, popilasyon pe al ogmante. E sa osi en challenge pour nou. Me nou progranm ledikasyon i pa aret la, i pou kontinyen, nou annan en plan, e mon krwar dan bomaten nou'n mansyonn Dogs Ecology Study. Ladan nou annan nou plan short, medium ek long term. E nou pe swiv sa bann plan. E nou pe met li an pratik e nou ledikasyon i enn bann keksoz kle ki nou pou kontinyen. Lakour Dapel pou ekout 24 ka dan son premye sesyon pour sa lannen ki'n konmanse bomaten. Bann ka i konsern, par egzanp, mert, trafik drog e osi trafik imen. Bann rapel i kont santans e konviksyon. Bann sesyon pe pas devan Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, ek Ziz Samia Andre, Ziz Liliane Tibatemwa, Ziz Matilda Toomey Woods, ek Ziz Fiona Robinson. Bann sesyon pe fer bomaten ek apremidi ziska le 18 sa mwan. Merkredi le 19 ziska le 25, bann ziz pou ekri zizman ki zot pou delivre merkredi le 26 sa mwan. Ozordi menm, Lakour in konmans ekout largiman avoka bann kondannen akoz zot pe fer rapel. Par egzanp, dan premye ka bomaten, lanmor Bernie Appasamy, avoka Ken Johnson ek Sindhu Parekh in prezant bann largiman tel ki i kapab ki fason ki ziz in koze in diriz ziri ki mannyer zot pou pran zot desizyon, ki annan serten kontradiksyon dan serten levidans ki'n donnen dan sa zafer e ki i annan sarz ki kont Konstitisyon. E anmenmtan ki zot pe koze, tanzantan ziz ti aret zot e demann zot pour montre bann pwen dan zizman ki siport zot largiman. Dife in konpletman detri lakaz Madanm Martha Rose, Kan Frichot, Belvédère, kot i ti pe reste avek de lezot dimoun. Ti napa personn kot sa lakaz letan dife ti konmanse. Sa ti en lakaz an blok kat lasanm. Apartir simityer Mont Fleuri, nou ti kapab vwar gro lafimen nwanr. Ler nou lekip ti ariv kot sa lakaz ver 2 zer, travayer Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti'n fini met sa dife anba kontrol. Apard Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, ti osi annan zofisye lapolis, lotorite distrik e vwazen ki ti'n vin ede pour konbat sa dife. Mwan konman vwazen, konmsi nou byen avek sa msye. Prezan ler mon piti call mwan, i dir mwan koumsa papa i annan dife, kot poli akote. Prezan mwan osi mon desann, mon ti anler kot mwan dan leta, mon desann, mon pe rode kote, mon santi loder, ler mon taye, mon met triko lo mwan, mon desann pli vit. Ler nou vini, nou'n kapab sov la isi anndan. Parski nou tir bann keksoz pli vit posib dan sa enn la. Son garson osi ti'n arive, nou'n donn koudmen tire, nou'n met tou deor. Apre fireman, nou pe esey call fireman, fireman osi pe vini anmenmtan. Portparol Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Terence Hanfi, i dir i ankor boner pour dir kwa ki'n koz sa dife, me lanket in konmanse pour determin lakoz. Nou ti ganny en call ver 1 er 59 apremidi, konmkwa ki annan en dife dan en lakaz Belvédère ki'n pran. E la, deswit, nou ti deplway nou bann masin, nou deplway de fire tender avek en water bowser, e ti annan anviron en 20 zonm apepre, trwa masin ki'n vin tenny sa dife. E once fire brigade in ariv lo scene, lakaz ti konpletman an flanm, e deswit nou ti konmans deplwaye pour bat sa dife. In pran nou anviron en 10 minit pour ariv lo scene. E sa 10 minit in vin apre ki nou'n ganny en pe retar akoz konstrent lo semen pour mont Belvédère akoz ti annan trafik en pe, epi grander semen mannyer i ete, sa in met nou en pe retar pour nou kapab ariv lo scene. Anba lakaz, i deza annan en lot lakaz, manm lafanmir, petet eski li pa'n ganny okenn domaz, kwa? Annefe, napa okenn domaz ki'n arive avek bann lakaz alantour, sirtou enn ki la en pti pe pli pre, i pa'n ganny okenn andomaze, e nou bann firefighter in sey zot mye osi pour kapab protez sa lakaz ki obor pa ganny propaz ladan. Lotorite distrik pe demann dimoun ki anvi ed sa fanmir ki'n perdi tou zot keksoz dan sa dife pour fer li. Pour le moman, lo kote en twa lo zot latet, zot pe ganny asiste avek en manm fanmir ki pe met zot dan en apartman ziska ler en keksoz i kapab ganny sort out pour zot. Zot in perdi lenz, zot in perdi keksoz manze. So, lo kote, lo keksoz manze, local government pe antre ladan ansanm avek Lofis MNA pour nou asiste. Me selman nou pe lans en lapel ek bann dimoun ki kapab vini pour ede akoz zot in perdi tou. So, tap laport pour zot kapab ede. En lot lensidan dife, sa fwa si sa ti kot laboutik Unicet anvil ta apremidi. Dapre portparol Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Terence Anfi, napa gran domaz ki'n arive laba. Dan 4 er edmi, konmkwa nou ti resevwar en call, konmkwa ki annan en dife dan building Unit 7. E la deswit nou ti deplway nou bann masin pour nou vin tenny dife, kot nou deplway de masin avek en water bowser, ziska mwan backup in case napa delo. So, once nou arive, bann firefighters in vini pour kapab konbat sa dife. Me selman zot ti bezwen kas laport avan akoz landrwa ti fermen, e nou bezwen fer forcible entry pour antre anndan, tenny dife. Dekrir en pti pe anndan. Anndan, napa gran keksoz ki'n ganny detri, plis bann keksoz ki en pti pe pli pre avek kontwar ki'n ganny detri. Larestan landrwa i ankor entak, pa'n ganny afekte bokou avek dife. Eski zot in konnen en pti pe lakoz sa dife? Pour lemoman ankor, nou pa pou kapab tro dir kwa ki'n koz sa dife. Petet i kapab annan kek problenm elektrik, selman sa nou pa kapab konfirmen. Me selman apre ki ler nou'n fini fer investigation, nou a kapab etabli kwa ki vreman in koz sa dife pour arive. Mersi pour swiv bilten.